igamsung uva haosa ho, lamkai hon, Pathen ahet hi, gam a dinga jong, nam a dinga lungmon umtah ahi. Kei jong gal laitah chun Kangpokpi buffer zone a khu neimu mat chet diu ahi. Akile lah akai pon. Akilah ding dol ho, akilah lou phat na kalunghang a kagava lele. Ahi chu gollhang hon, keiho pastor ho, Pathen thusei ho chu eimu uva ahile, nasatah a hansanna, kitilkhouna nei uve. Ihet lou vanga hi gamsunga lamkai khat chu galmun a min amu jong alungmong e. IAS officer khat chu iveng sunga um maimai jongle mipi chu alungmong e. Tu chunga ichung uva thilsoh a kalungnatna hi, ahao domdom le incheng jouse mi gam a ajam pau vang hi, Pathen in bol lele la hung lejamna thei khat hung soh teitei le kati. Ahung lejam ngeingei uva le, nahon Mizoram langa buffer zone asem diu, keihon Senapati a buffer zone sem kit diu. Min gal anei seh le gam amu be ahin, eihon gal inei seh le gam idalhah pau hi. Hichea hi mihon gam neilou, chungleng vacha banga kicholdona neilou tabanga eimu nau hi. Alaiya ipenpen vanga pam langa ve ho dinga hi, mun det neilou, gam det neilou a min eimu ahi. Ancestral land tin in tahdoh uva ahile, ibete ho loi, Meitei ho loi in, chuchu gangtah in nalahdoh diu ahi, napu napa gam ahipoi ti, hiche jong chun lamkai ho ladoh dingin ahung nom kit u, lungdon um ahi. Mi pu le mi pa te chenna gam jongle, ipu ipa te chenna gam kei jong chu ancestral land tah a claim ibol ngamlou, itoupha ngamlou. Choi ve nale eimite hi ipi hi dindetpi u ham ti question lentah kanei ne. Hichun tuni in kagel a ahile, khangthah khangdong ho camp kichai ni ahi jeh hin, kalungthim a kasei dinga hung kilang hi, leng ho leng, Pakai ho Pakai, King of Kings, Lord of Lords ti hi Pakai Lhagao Theng in kasei dingin kalungthim a eipeh. Tuni jan a i topic ding ahi. Kakipah lheh jengin, lasanu Hoinu jong hi kamu khalou, YouTube ma khatvei kamu jap e. Ken ama hi foreigner ho kahisah ahi. Hia youth camp hon Hoinu akou hi kei vang alasah jong hi behseh ponte. Gollhang ho hin themkhat adihlou khat aum e tia kalah. Ajeh chu, ahoi ahoi mo khat le ahoi ahoi khat nasuhto vang hi thil khat aum e kati. Ama hung ditdoh popo le, gollhang ho mitha chu kavet le kisuh ji hi. A mobile gangtah in asatdoh loi chal ji. Kei kadindoh le la mobile mong mong khat cha sa. Kibolna jong vai. Mi le mi chu kibang lou hin tin o. Lainat na um e. Kisei vanga thusei jong, lasa jong, ahoi dom la vang, aji ji um chu. Vanlalngaka chu ahoi jin, Pathen thu asei le angai to, athip to, ahoi to. MBC a hung deh deh a chu, polam a jong mi thanthei da kithe jing ahi chu, Vanlalngaka chu vet nom val lou e. Nungah ho chu pura crazy gam ta chu. Kei vang kachena koima cha nungah gollhang crazy hi gam jong kamu. I melhoina jung in Pathen thu asei ahi. All things work together, sapten. I Bible a, Roman a sei khu adih adih. Thil jouse hi ahung kigop teng le, Ahoilou ding ahoi a, aphalou ding apha ahi. Eimite hi hoitah a ikikhop khom theilou pa hi tunia imitmona, ihatmona khat ahi. Chuchu thumakai tabanga kakipana jong, kakipa louna jong chu kahung sei hintin. Kakipah lheh jengin, neh le chah jong nungah ani alim lhon kavet le, insung gel ho toh kilou pon, en teni. Hoitah neh le chah abol lhonin. Ahile kei hi kamlot kahin. Churachandpur lang ho meh hon na thip mo dan kati le amani chu ana kiman lhonin. A BP lhon ana sang manin. Tuin ka baitam khan ahoi tai doh hepa, sa la nga hi among mong a, ipi mong mong nabol them tin guhthim eidong hile kei jong chun. Vangvetna chun, kelsa le uisa ahile vang, asu su hen ta, kaneh ji e kati chu. Hichun tuni chun uisa kaneh. Ijemtia kakisumo thim ahile, kasa neh na ngoh diu ahi. Uisa kineh chu peng phabehseh. Na, sa la hi, sa thi hi kelcha ahi. Hihin sa jouse kaneh thei pon, kaneh alhom tan. Kaneh theilou ahipon, kasung toh kitoh hi atam pon. Hiche a chu, ei jen ho chu, anoh anoh pha ahin. Hijongle, nachung uva kalunglhaimona neocha aumpoi. Kache chena, M Songgel kiti hi, kajoh lou hel ding ti hi, Pakai min. Pakai mina declaration khat kanbol e. Kanaopa, director pa Jajang jong hi, mi phaltah ahi. Ajinu jong avangphan ma ahi. Abem dan, alum dan, kitoh chet na. Keini hi, tuchunga neisuhtoh hi, kei jong Jajang kavet le, kakimu lou vang Jajang tat thim kahin kei jong. Jang that kahi. Director pa jong ajangin, kei jong sujang kahin. Tuchunga hi sujang nabol lou hin langa kasei, PS kasei nahipoi, keini min chu kagop ma. Sulal le Jajang kigop jeh chu Sujang kaga tin, kajang that lou ne. Ti chu kipa thuseina kanei hi, nungah gollhang ho jong athao anomin, thu angai ngai a, angai lih loi jong um. Kon khat chu van lam nga kam kali va ngai loi jong um. Gollhang kon khat chu athim hil hitam ta, akoma iche le. Anu umna lam, apa umna lam helou a, nomtah imu loi jong um. Ahi, nungah ho vang hi pachat umin, inumei ho hi. Lim geh in khat chang lu lou lou helin, mitdul keuvin, kache chena min atol uvin. Pathen kathangvah e. Khangdong ho jong Pathen phatthei naboh hen lang. Minu mipa te jong chate kem hitia nabol u hi. Nam semphatna dinga, minu mipa te ho jong, mission in jong pan ilah ho hi. Pakai Jesu mina kipa thu chomcha kansei hintin, Pathen thu alut tau tin. Kaloinun eitilkhouna pen hi, tulai thusei sot chi lou hel ahi, adih dia lam kalanga ahi. Ama nadei hi, ama Singson numei ahi nama ahi. Singson ho chu nahet chu ahi jengin. Seikhel lou hel a seichai ding ti hi ama natup ahi. Kei Touthang kahi jeh in ahithei mong mong hi. Nangho lah a hi phan ala hi, Touthang ho lah a kache le lunghang teitei uva hi. Ajeh chu Touthang ho kichepna kanei a, eimu da kamu ahi ta. Min aphung hi adop ahin, keiin kaphung hi tolsena kanei. Hijeh chun hechong hin chomcha seijin. Ina kakile teng le adang eidoh lou hile chu nadamdam nam ti jong eidoh lou ahi. Pung ijat nasei em ti. Atha set ji dan chu. Tuni la achaina ipi pi jong lama jong hung jao phot phot in kakipei dan hung ven ta tuni ahi. Kahin pui ahi, nahon nakou lou vang uva chu na. Kipa umin, ama jong avangphat dan, Solal ji ahi jeh in ponve khat namu kit. Pathen thu alut tau tin. Matthew bung 28. Masan ve u tin. Chang 18 na chun, chuin Jesu aheng uva ahungin, amaho chu ahouvin ajah uva, vana leiya thuneina jouse keima eikipeh ahitai. Adang lang chu ahile missionary meeting ahilou jeh in, evangelist ho lah ahilou jeh in, abana pa chu khongai phot inge katin. Kalah nom chu vana jong leiya jong Pan keima thuneina jouse eipeh ahitai. Pathen thangvah in um hen lang. Psalm 33. Psalm 33 chang 12 na. A Pathen u, Pakai hi khanam mite chu anunnom ahiuvin. Pakai in agoulou dinga alhendoh mite chu anunnom uve. Pathen in athu iphatthei boh hen lang. Genesis bung 12. Gamtin kahin hal ding ahi. Pakai in Abraham jah a chun, nagam leiset le naphung nachang chu, chule na inkote dalhan lang, keiman vetsah dinga kagot nagam chu jon tan. Ajeh chu keiman nangma nam lentah a kasemdoh a phatthei kaboh ding. Chujongle namin kakithansah ding ahi. Hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chang 3na, nangma phatthei nabohte chu phatthei boh ingting. Nangma nagaosap chu kagaosap ding, chujongle nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahiuve, ati. Pathen in athu iboncha din phatthei boh tahen. Taona chomcha nei inge. Ka Pa theng, nalungsetna jal in ni thum program kahin mang uvin, tuni jan achaina anunung pen houkhomna chan gei neipui lhung jeh uvin, naban thah jal e ti kahen, loupina le pachatna nang kahin pe masan ahi. Vana leiya thuneina jouse neitu, hatchungnung, chungnung pen Pathen. Van touna neiya leiset keng ngamna neipa Pathen nahi. Keiho kavangpha uve, chungnung penpa hinchate kahi jeh uvin, tuni jan in jong nakom bel in kipa thu kahin sei kit uvin ahi. Nalhacha in tunia kahung dindoh a nangma neipeh, leng ho leng, Pakai ho Pakai ti thucheng a kalungthim a neikhumpi le neihin seipeh dungjuiya, hiche thudol a Pakai Pathen kahung kihouna diu ahi. Lhagao Theng in nahoubung mite a dinga phachom, tunia hung kaikhom ho jouse a dinga Lhagao hinkhoa akalson nauva, jona le Pakai pachanna nei theinauvin phatthei hin boh ding kahung taovin ahi. Kakipana pana jo chan gei, top chan geiya Lhagao Theng in kakam kalei, nathisan a nalhatdoh hiche hinna ho jong hi, nangma loupina dinga nagot bangin naloupi kiphondohna dinga neimangcha dingin, namite phatchomna ding le phattouna dinga eimangcha ngei dingin, nakhut thenga ijakai hin vopsah in, nathu thu hi dingin, kei jong nathu thu hi dingin nakhut a kipelut in, ima jouse nangma khut a hin kolsah le hin vopsah a ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Eimite hi iboina lenpen hi, hoitah kavet na ahile iboinau hi let kichuna, thunei ding kichuna, athuche ding kichuna, ina mu hi, hitobang chun kamu nahi. Bible hi vet na ahile, Pathen vaihomna mite hi vet na ahile, mi kiletsah te hilou ahi. Hallelujah. Eimite ithippi diu hi kiletsah ahi. Rickshaw driver kisan jong kineosah lou ahi. Boi, bhara ijat nati a? Meilhou ijat nape ong? Meilhou nape jat jat chun nape le chun jeng sula. Hoitah pao ji jong kahelou. I problem u ipi ham? Pakai itam behseh jiu ve. Vannoi leiset a president tamna pen chu GK a jilut thei chu Churachandpur ahi chu. Nupa kikah jong ivet na ahile, atamjo ikinah nau hi chungnun kichuna ahi chu. Houbung sunga jong chungnun kichuna. Igamsung vang chungnun kichuna. Igam noi vah ho jong vele chun alen ding kichuna, athunei ding kichuna, kachunga mi khat len kha khante ti kichatna. Katouna mi chang khante ti kichatna. Hiche hi problem u ahi. Yes, Matthew bung 7 chang 21 na, Pakai, Pakai iti chan chu vangam lut ding ahipoi ti chu. Bible a tahtah. Bible a Pathen miten Pakai ati tengle na ve leu chun, Pakai ti nam mite chunga khu koi hung vaihom am tile Pathen vaihom jing ahi. Hallelujah. Tuna vele chu ichung uva vaihom hi Churachandpur a vaihom. Koi ham? Tuna igamsung uva Pakai kiti hi koi hitam ti vena le Jesu Christa hitalou ahi. Igamsung uva Pakai, semthu Pakai. Isemdoh Pakai ho hi. Koi ho ham, i Pakai, semthu Pakai chu? I gollhang ho, i thingnoi mi ho. Thingnoi mi ho kati nom e, in noi vah ho. Mi hon gam vah ti noi a ho, a ho khatcha gamla vah lou ahi. Tu chunga hi ana Meitei gal hi gamnoi a hung pansa uva gal ahin bol uve. Tu chunga hi ana gamnoi uva hung hi uve. Thingnoi mi ikicha uvin, thingnoi mi ijabol uvin, icha inao uvin, iphoh ngam pouvin, iseipi ngam pouvin, ikoh ngam pouvin, imilen imilal ho imo kicha uvin, ija behseh uvin. Noiseu ta kati poi hijongle. Leng ho leng, Pakai ho Pakai mun hi koimacha chang thei lou ve. Sam in asei chu la. A Pathen, a Pakai khanam mite chu nunnom ahi. Tuni nungah gollhang ho nahiuvin, minu mipa nahiuvin, houbung lamkai ho nahiuvin, khosung lamkai ho nahiuvin, haosa semang pasal ho nahiuvin. Koi ham nang dinga na Pakai chu? Abraham in Pathen hi Pakai ati ahi. Hijeh chun Bible chu vele chun, The Lord said to Abraham, ati na hi. Abraham hin Pathen ati pon. Generally, ami jousen Pathen ati, Meitei jong Pathen ati, Isor ati, Meipum a gin la Isor ati uve. Vannoi leiset a Pathen atama tama hi. Pathen tahtah hilou, ahivanga Pathen kihisah, Pathen dan a hung, Pathen dan a, Pathen umchan thoa, i gamsung uva hung jong atama tama ahitai. Ahia Abraham in Pathen hi amu chet phat in, Pathen ahet chet phat in, hingjing Pathen amu chet phat na chu, Pathen hi, Pathen ati poi, Pakai ati, hallelujah. Amen. Pakai ati phat na ipi ham Abraham hin, ahinkhoa life a hi koi thuneina pe am? Pathen ape ahi, hallelujah, Pathen thangvah. Na gam leiset dalhan, Abraham in adalhah jeng ahi. Ahi chu akam a Pakai ati ji ahi. Eihon Pakai ati uve, i kam uva khaini leng lham kati chu. Ha? Na chunga Pakai hin khaini chu alhoh lhah jou am? Dumphol alhoh lhah jou am? Ju alhoh lhah jou am? Drug alhoh lhah jou am? Hoi tan kel ta tuni. Sam a David in ipi asei em? A Pathen, a Pakai khahna mite chu anunnom ahi. Langkhat a sei dinga chu, Pathen achunga thuneisa mite chu avangpha ahi ati ahi. Hallelujah. Hethei ta a. Insung khat a iche le numeinu thuneina. Konkhat insung a isei le apau thuneina. Konkhat insung a isei le achapa neopen thuneina. Jesu mongmong kamu lou e. Konkhat family a chate thuthu. Konkhat insung a ve le anu thuthu. Sumang thum jongle, kaloinu koma sei u ti chu. Adan chu, Pakainu dan chu. Vo Pakainu. Nadam dam inam? Sarah hin Pathen ahet chu. Abraham hi Pathen mipa ahi ati phat na, Abraham hi amin a kou lou hi, ka Pakaipa ti ahi. Hallelujah. Tuna i gamsung uva numei tamtah hi, apau Pakai ti thei lou tam am chu. Leimakhong langa kasei le, nupi khat chun, Abraham chu Sarah in Pakai ati nge hi ding nange, mi Pathen ahe na, Pakai thusei ngai a, keiva pa kho Pakai ti thei mong mong hilou ve ati chu. Ahile nauva pa chu Pakai ahi talou ahile, na insunga chu koi Pakai ham? Ahile, napau ahilou le, nang nahi teitei ding ta chu la, ti le. Kei jong kahe, ati chu. Ahile, na insung uva chu koi chu Pakai ham, ti le, anu pa la na kina, kina, kina jeng chu. Hiche kina kibouna a chu, Jesu Pakai ahipoi ti chu, a proof hi chu la. Amen. Kaloinu in Kangpokpi la kavai. Sum manna ding hen lang, thil choh ding hijongle, kei dong louva, khatcha bol lou ve, hichea he chong hi nasa kasa chu. Ama ja le singsun jouse kaja jing chu. Kei chun ipi soh pou chu nin doh am, phante nati chu bol suh jeng to kati le. Hijongle nang het louva kabol nom poi ti chu. Aumdan hi ama jong hin Pathen ahet jeh a chu, Pastor Solala ahet a, Pakai, ama dinga alubu Pakai a einei jeh a chu, mi jouse eidoh ahi chu. Langkhat a chu doh le tunai nei chu kati. Numei ching kiti chun ajipa chu alubu a nei chu. Numei khat in pasal anoisia, anop nop a bol lai le, alubu chu ato langa um a, ato chu alu langa um ta chu la. Leiset a abungbu a lam jot namu ve. Ha? Abungbu a lam jot kiti chu dihlou chu la. Anoi langa lu um ding, akeng van langa ngat ding kiti chu umlou chu la. Bus accident teng le bong kamu a. Gari accident lou a le kimu lou chu la. Tunin hoitah in gel ta. Na life a hi Pathen hi Pakai a nanei hinam? Do le tuna nanei nam, thuneina napeh nam? Nupa kikah a Jesu Christa chu Pakai hinam? Gollhang ho, na life a, na nunga helna hi, Jesu hi tun le doh a nanei hinam? Paul in ahung pengthah a, Damascus kho kenga Jesu Christa amu chet phat na hi, min Pathen hi amu chet teng le Pakai a anei hi chu. Peter jong chu ve tong o. Jan khovah keiya len ase a nga mat lou pi. Ahinla nga mat lou pa hin, Luke bung 5 chang 5 na chu ipi asei em? Pipu, jan khovah kei kahol in kabol in khat jong kamat lou ahi. Ahinla nangin nasei jeh in sep lhange ti chu. As you said so, I will let down my net ti chu. Kalen hi nang nasei jeh a kaseh lhah ding ti chu. Alhoi in apham lou, a intellect apham lou, ajeh chu tui thua nga kiman ngai lou ahi. Jingvai a nga pul ngai lou ahi. Wrong time ahi Peter in ahet e. Li thu hi nga kiman thei lou ding tia ahet e. Ahinla knowingly, Pakai Jesu Christa chu, as you said so, amu chet phat na chu ama hin, nang nasei jeh a kaseh lhah ding tia, aseh lhah le nga mat jing e. Pathen thangvah in um hen. Ibola chu Peter in nga amat ham? Pakai anei a, ama thu angai a, ama sei banga abol phat a nga amat chu la. Abraham jong chu ve ta. Pathen Pakai ti phat na Pathen in, leave your country, leave your family, your household, go to the land I will show you ti chu. Chen, keiman kavetsahna ding gam a chun chen ati chu. Bible chu ve le chun Abraham hi kipatdoh jing ahi chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Ibola kipatdoh ham? Pathen chu Pakai a anei ji ahi. Tunin Jesu Christa Pakai nanei nam? Pakai, Pakai nati man a chu na Pakai hilou ahi. Atahtah a nalei le nakam a Pakai nati ahile, ama thunoi a namdap ve ahi. Ama thu thua nache ngai. Ama chu na life a commandant a pan ngai ni. Ama command a che ngai. Sadar Hills a lang ho kakitup nau khu kijana chu. Thingnoi mihon pura i control u kijana chu. Nei puma i lo khu uva le chang ta bol uva le kimo tu jing chu, ahi chu. Group khat seh seh alet jeh a khu, Sadar Hills pumpi khu, chi hoi hi chu. Lamka langa ahile commandant tam val. Avom loi, a-eng loi, akang loi. Kangkhal noiya commandant loi hung kit nalai chu. Delhi langa mi gam a um a galsatna mu nam lou ahivanga galsat dan ding. Kukiten administration imu diu ahile hitia ibol diu. Aseipa ho galkap lou hel, thokang jong apeh kha lou kangkhal sunga abol. Choloi ho ban met lou a vun lip ding katha lou. Hijeh chun Jesu Christan solchah ho asoldoh masanga chu, vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh tai, ti chu. Hallelujah. Tunin houbunga, family a, inam pumpi uva hi, Jesu Christa hi Pakai a apan lou ahile, iboi cheh cheh diu ahi. Israel in Pathen seh seh akilamkaisah in. Egypt gam a kona ahung pui uva hi, lampi jong ahet lou, alhunna diu jong amu kha lou, athu ajao, alampi jong umlou, proper mapping jong umlou, chuteng le highway jong umlou, desert gam a Pathen in apui. Ahivanga Mose in amite apui jing ahile, Egypt gam a dalha lha uva chu, Israel te lamkaipa chu Pathen hung pang ta chu, hallelujah. Amen. Hijeh a nungah gollhang ho kati le nachateu. Ipi jongle Pathen in bol in, phat bol in, thilpha bol in, nanu napa ja bol in, nanu napa thu nung in, nanu napa lunglhaina in hinkho mang in ti kati le hin. Hijeh chun tuna thu ajao ahitan, hiche Pakai a kon hitia angai uva ahile, nachateu hi jinga pat a ahin dan u akikhelna namu diu ahi. Kei tuni chan geiya, Mihon nalhasam poi nange, eitina a secret chu ipi ham itile, Jesu hi Pakai a kanei ji ahi. Hallelujah. Paul in Damascus khokenga ahung pengthah chu ipi asei em? Koi nahim Pakai ati chu la. Nabolset jing Jesu kahi ati ne. Ama jong Jesu Christa abolset chu akihet lou ahi. Amavang Christian Pathen chate bolgim, suhgim kiti pa hi achung uva thuneipa atohkha ahi. Aneipa Jesu atohkha ahi. Tua jong Pathen lhacha kahi. Nathusei hi Pathen thu ahipoi tia, einel a, eido um a, ijemtia eisukha um a ahile, kei sanga ka Pakai nathoh lal ding ahi. Zechariah bung 2 chang 8 a chun, "He who touches you touches the apple of his eyes," ati. Nahin khoi kha kha chun Pathen mitchang akhoi ahi ati. Sopite, hoitah in gel tang. Pathen lenggam, Pathen vaihomna noiya, nungah gollhang ho naum uva ahile kavailhah nom chu. Tunia nachunga thunei ding napa hitalou ve, nacha hitalou ve. Sorry, nanu hitalou. Nachunga vaihom ding chu gollhang ho, nadongmanu hitalou. Nadongmapa hitalou. Amavang Pathen muna chu numei nakoi kha, sum nakoi kha, pai nakoi kha, kiletsahna nakoi kha le Pathen mun kiti hi koimachan alah theilou ahi. Lucifer in nasateng sena pan kha abol a, atry a, vana kona anlhoh lai la. Tua nathoh lal kei pa hi, kilhoh la pa hi chu nahelou le, touna chang lou pa. Tua ama umchan ilah uva touna kichu chu hiu. Houbung kigop ding hi, mi jousen aphai ti chu. Ikigop doh lou hel diu chu, ajeh chu touna icha boi. Touna kichu kit diu chu. ECA, KCC, KBC, alen che, ABC group sese kigom taute, tile mi, ABC ho hi, aite a Z chan gei khu, a ucha uva ding khom che hi a. Eiho jeh a hi, ABC ho jong iban lui kha u ta. ABC te insung kisan isuse diu chu. Hilou. Adih tah KBC jong ABC te insung chu. KCC jong ABC te insung hi chu. EBC jong ABC te insung hi chu. Mi inko uva kitho thei lot lot uva, nal tah a meaningful tamtah sem da eihon tah ABC ho kisan jong ikai khen khen u chu. Solal kiti hi kikoi khom jeh a Solal pot chu. S khu lang khun koi in lang, H khu lang a koi in lang, O khu lang in mai lang khun tah in lang, L khu lang a khun tah in lang, A hi lai in tah in lang, L khu a ning le khat koi tang, koima chan simdoh lou ding chu. Ipi jeh ham, achom cheh a ikai khen jeh uva chu, meaning umdoh thei talou. Tuna ipi jeh a ikigop thei lou ham. Kangpokpi langa thu kasei, eimite kitona penpen ipi ham itile, mi khat in ikitona u um e ati chu. Ken ikitona pen u kahe kati chu. Kitomo. Kitomo jong chu kitona hi thotho chu la. Lo. Chule ithepna penpen u nahet uva, eimite thepna pen. Asei doh doh cheng 10 kapeh ding. Atam la napeh u pong katin. Ithepna penpen kasei ti. Kasei toh nasei kha le nanu chong in cheng 10 napeh. Ipi ham, ithepna pen u. Sei leng, hichu kagel toh kitoh cheh nei nati kit ding chu. Eimi ho hi la la khat cha umlou chu. Kho khat a kache ahile, ahoubung uva chu, kasei jouse chu, kakikhen uva chu, kalunggel gel nan seidoh in kakipah val e ti. Ken thuthah sei a che kihim kiti chu, Kathusei chu amaho dinga chu second hand ngen kasei. Ithipna pentah u hi kitaimo chu. Kitaimo vang ithim hi. Pastor Solar jong kate, Pathen thusei jong kaisah e, ken vang joker a kakoi. Khatpa chun ajah kit le, nan sei le kei jong kagel toh kitoh chet. Tu chunga youth camp ho hi lungkham lou hela pengthah uva chu. Crusade dang toh kilou lou. Tumasanga pengthah ho chu lunggim tah a pengthah u. Eiho gel a lunggim tah a, ha kai kha, na pan kai le va khu crusade na kai le van Jerusalem a full speed a lenglut dan a kigel. Very simple ahi. Na kipah a na kap oi ahi. Pathen phatna na mu jeh a na kap oi ahi. Pathen in na chunga ipi na bolpeh ham tia na hetchetna na kap chu oi ahi. Pom ahi. Ama vang. Chonset i bol hi ka bol khel val a ta kisih sih jeng. A vel vel a bol chu na pan, na kong chan gei kai jong le Pathen kipah lou ahi ne. Peter in Jesu Christa jui a chu kap a o. Ha? Nga dalha chu nga ho chu alhah le la kap am. O nga. Ana kiman doh a ta, ka mo dalha di. Ka jinu beh na kipe le pha di ja, o nga. Nisan na kah a, than na kai di chu ka it val e ati lou chu. Jesu Christa mu chet phat na, lungdam sel a, alen jong, angamet sa jong, akong jong, adalha, ajinu ni pi agel jeng, agel lou pi. Eiho la hoi la, jinu kichat na nga beh, aga thah kit di doh. Kei jong akah kah le he chung kichatna hi kabol khel a tam a tam. Numei ho jong hi kichat nom tho chu. Ai chu lung alhai lou va le. Ima jouse program khat cha kisu lou chu. Sun a le, jan a le, khat cha kisu lou chu. Amaho lung lhai lhai na ti ta lung ahol na lam a la. Numei lung kahol in kachai tai ti chu la chapter um lou chu. Numei lungto sanga Christa lungto ha pai a bai lo. Kinge hi i do. Palasi le jong course ni kichai di di ta. Non course khat seh seh jong chai leu la. In first course, second course kichai. Ta is on the way a ki um e kati. Hoi tan gel ta. Jesu Paul in Pathen amu chet phat na chu. Pakai nang koi nahim tia helou chu. A life a hi, akam a hi Pakai, Pakai ati chu hijongle hiche Pakai chu koi ahi ahelou chu la. Pathen in amu chet sa chu vo Paul, Judaism hon, Juda ten, Pakai, Pakai tia nati pau chu tunia, kei kahi tia Jesu introduce kibol. Hallelujah. Pakai Jesu chu ama lama introduce kibol chu la. Pakai nang koi nahim ati chu. A Jesu Paul hin apuipa koi chua nung ham, Jerusalem Cabinet Council ho kilolna dungjuiya, akilolnau paper, phalna lekhan kipo a, Christian ho sumang ding le jep dinga hung lai tah a Jesun counter attack abol chu. Hallelujah. Paul hi ka inom chu, ipi ham itile Paul hi, Pathen in Paul hi amat thoi chu. Eiho in Jesu ihol u, ihol pau ve jong, eiho idon lou, eiho jong kimu lou. Paul vang hile Jesun amat thoi chu. Nagaland langa Molkhang ti ho joi pu to jang in, crusade abol le mi khat in, kei vang ka pengthah nga nga le, Paul pengthah tabang a ka pengthah lou le pengthah ponge ti chu. Akoma pa lunghang val a kon vase le chu tuma kap ding ham ti chu. Vase le ne chu le na ni a ne kho. Kon tuma kap ding ham ti chu. Ane ding um ta ngap lou ti chu tuma kikap ma. Asei pa chu nal kasa chu. Paul chu le min alet jeh a. Theologian hi a, Pathen ngailu hi a, Judaism khauhtah dan a, hinkho pa ahi a, Pathen in hiche pa hin ahetna lhahsam jeh a, Pakai ahetthem lou jeh a, hichan geiya hi Judaism huhna dinga hi along le thisan aphal e ti jeh a chu, Jesu Christan Paul lungchang chu ahetchet jeh a chu amat hi chu. Nagaland a pa chu le jukham jungol ve nom man me nga um e chu, hiche pa chun Paul pengthah tobang ka pengthah lou le ti chu. Hijeh a chu aloipan kon vase le chu tuma akap dam. Numei ho, nupi ho dih dih atao uva ahile, kei vang Jesu khu Pakai a kamu talou pi. Mebol a pang, neh le chah sutheng a pang. Pakai, mihem hina a an kahonna hi atheng lou jong um in khan tin, melmapa thilbol theina jong chu anen jong um in tin, atheng lou jong um in tin, lungset tah in abol anen ho ladoh in lang ati khu. Ivet na ahile Pakai Jesu chu a-an hon pa ahi. Akuli pa dan. Nupi ho khan khan atala Pakai kanatna laitah hi ken vang kamu thei pon, nasunga pu a mupa nahi jeh chun, ana laitah hin khoi in lang, hin tham in lang, hin loidoh in lang, hin kaidoh in lang ati chu. Khuti le Jesu chu imacha helou chu la nang instruction hoitah napeh chu la. Hin tham in lang, hin khoi in lang, hin loidoh in lang. Jesu hi Kuki ten chowkidar a inei chu. Hilai mun a i Pakai bol dan u chowkidar bol a ibol. Hilai mun a. Na nop nop na kisei a na dei dei bol ding a. Nungah ho la tao la Pakai tunia. Ka dongmapa hi ka kichenpi ding a na dei mong mong le tunia bazar a ka che ding hi lungset tah in parking a nei kimuto sah na ti kit. Aji ja um lou. Amani kikah ama lhei le le di da. Na kam a Pakai na ti ahile, ama command a na che di chu, ama command a. Jonah in Pakai o ja a, Pakai seilouna beh Tarsis a jot banga, eimite jong i kam a Pakai tia i jotna lam hi dih thei mong mong lou chu. Hoitah in gel ta. Abraham in Pakai ati toh, Paul in Pakai ati hi nal kasa chu. Solchah bung 22 chang 10 a khu. Taona aman ta chu, Jesu Christa Pakai ahina mu chetna, leng ho leng ahina mu chetna, vana laiya thuneipa ahina mu chet phatna chu, hiche pa thua nun chu Paul in hahsa sa lou chu la. Tuchung Meitei gal a hi, min thingnoi mi ho sei angai chu. Thingnoi mi ho thu asei le min angai chet chet chu la. Ipi ana um tile, buffer zone a, amaho kigol uva, gal ahin sat uva, i melmate chap jeng jong a lhah phatna, abol theina hung kimu chet phatna, i so thusei chu ngai abai abai chu la. Kene khanglai a phaikol langa chu kene tiu a le min nupi ho kisen imu taute nom tai nati u chu. Ason dan dan u chu mong chan hi chu. Pakai neo ho. Lamka langa na tho le lou hi Pakai neo ho chu. I tho le lou hi. Haosa jong hi kalungset chu la, haosa jong kan talou tulai ahi. Gamnoi va ho solchah hiu chu mo hi. Hijeh chun min u chung le ne ne na khosa talou, haosa jong dei talou chu man. Ka upa hi miching tah chu, alim ve hi ta u chung le ni miching hi chu, miching. Mi kon khat le kichihsah ding ama hi, ching a ching chu Pathen a kona chihna nei chu chung le. Tunia ka kihou lon le agam leiset, ahaosatna gam jouse chu mipi chenna dinga apedoh jeng hi chu. Tulai haosa chu chim lou chu. Sadar Hills a haosa kikhopna kasei chu, tulai haosa hoitah kavet le haosa nahi pouve. Thilha solchah nahi uve kati. Pulpit a kasei le, kai jong eikai lha lou diu kahet. Vo jong eivo lou ding kahet. Kei jong isolpa jal a kisung tah kasei. Hijeh chun Paul in taona khel tah chu la. Mi kana che ding pa, mi jehma che ding pa, Christian te jehma kana Jerusalem a pui dinga che pa chun, apet pet a kikhel chu, Paul hi ipi kikhel ham, Pakai akhel e. Change kiti nang kikhel pa hilou pi chu, Pakai khel tang. Pasal ho phaten kingaito, najinu hi na Pakai ham? Nachate na Pakai ham? Kachapa neopa kha neo lai a pat a duha eibol chu. Akap popo le tol a kisai ve. Akisai khu kimosai nei sa ham. Deichat ngaichat nei a kiphin nei chu. Chole, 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 chole ti chu. Hoitah koma kache a ken jong lhep jong kalhep lou kavet chu chocolate jong kicha lou ding. School jong nakai ngai lou. Kavang a koimacha thilou boi, kaptang, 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 kaptang. Kapta boi, haka tak exercise chu exercise. Nanao exercise kati a le. Alungdong vale chu, akinepna toh kakitoh lou jeh a chu, thipchat jeng chu. Hijeh a kachate khatcha kanem talou chu. Ka a sol a lungchang jo thei poi ti hoitah kahetsah ahi chu. Eiho chale na len thei chate kau le, inupa kikin a lou, inkua kikin a lou. Nathasa, nachisa kon hom. Asei chu kachoh pe ta. Chapang neocha khat jong a finger a ita a pei thei ho chu. Na Pakai pa chu. Tol a kisai pa chu hi chu. Na pen masat lou jong kahe. Hiche chapang neocha ho po na kichepna na kinei chu. Ale matric hung pass ta he pa. Yamaha nachoh lou le college kakai lou ding. College hung kai dan, Yamaha hung kichoh lou ding. Anu koma, kapa hui ta, kapa hui ipi ti ham ti chu. Kihoupi thei lou pi khula. Anun, houpi thei lou le hou da jeng tong o. Kakitho lou ni chu kati. Anu jong chi gai chu. Yamaha chu choh ding kakiti na. Hijongle, sanction chu napa nabol ding ahi, napa toh kakihouto in ti chu. Kakihouto thei lou ding jong ahet. He pa, Yamaha chu choh ding ta, kichoh lou ding ahi. Ahi chu Paomilun nahet ding khat ahi. Yamaha ka it poi boi, Paomilun ka it e. College nakai ding, Yamaha nachanga natoh lou ding, anung langa nungah khat um be ding. Dungta mata nata ding. Chapa hoisel a kanei chu nata set de de. Yamaha ka it lou e. Kacha ka it e. Hichea college kai a Yamaha accident, Pulsar accident, kolai gari le gari kitet to a college kai talou, atam atam ahi. Ipi jeh ham minu te chun. A Yamaha lungset, acha lungset lou. Aneo lai a vei tasa kave, hung gollhang them ta chu, kavei le vetsa chu, eh? Kavei kit chu. Pan acha vo ding, acha phun lou ding. Hichu kan chepi ahi. Kan tompa hung te solar na ha bol behseh tai. Phai a hin kivo ache tapoi. Akhang in ape poi ti chu. Keiho insung hi vo lou hi thei lou te kai ve. Ka khet hi chu. Are, kigol chat chu jing. Mau puma khavi apha sam jouse ve na le, dup de du jing chu. Anu koma ve tang kapa nei bol na ti chu. Anu avetsah le, ama hi jam ta chu nungah ten ajam in tin. Kapa kahou lou de ti chu. Kei jong chun, cha nei hou a ipi phatchomna mo. Aman kei hin hilou, ken ama kahin hi chu. Ama thu che lou ding, kei thu che. Protocol umsa ahi. Kinel ngai lou. Pa thu che ding, achan a jui ding. Kingai tau, BA hi lang, MA hi lang, ipi IAS hi jong le chun, na pa noiya na um thei lou vai le, na thepna chu. Abung bua lam jot pa nai ta. Ya, lai chi hing pa, iba. Cha! Hitabang mihem chu, mi nai sa vang. Uichan man ava pa, a e ne sa pa pet lou hi la. Na neva pana nanu noi thuya, nanu nava, nanu phei chunga seilen a, na jun na e, nanun thea, na lungset na ngailut nu jeng noiya jong na lut thei lou a le chun, what kind of brain? Cow dang ham? Brain ham? Pathen ka thangvah chu ka chate chu mitmo na khat a mi mel tuni chan geiya chu ka kinel sah lou. Na pa gai chau. Vangminlun PSM nikhat chu, he pa, ka neo uva pan nang i kihou popo le hou thei nai. Nei hou hih. Pathen ka he, nei hou hih. Pathen kihou vin, nei hou hih. I kihou a i kinah paipai le, nei hou dan a dih lou ji chu la. He pa, ahi thei le ti be su ti. Ipi ham thingnoi mi ka het banga order, order. Jakhat ni le ti. Thingnoi mi ni le Pathen thingnoi mi hi tang o. E ke hin kichoi tang. Ka kinah lhon chu. Ahivang aphatna khat ni tuni chan geiya khu. Ama sei a ka che lou. Nikhat hi sum an thum chu, he pa, sum themkhat nin thot dam ta. Nang sum thot dinga, Delhi a na kisol lai poi, sum hol dan na kisol le. Athu ala toh kitoh lou agenda pudoh hi. Ka thot lou il. Anunga te ho lunghang tin Solal le, aloinu jong cha nei a, chate jong lungset lou, chate jong Delhi langa um a, sum jong thot lou adu da ti. Keiho family a nangho na kikumna dem poi. Don't interfere. We are different people in different planet. Nunga golhang hoi kasei jouse thao mo nop nop jeng se na. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun i gamsung uva hi tunia hi Pakai Jesu Christa in Paul koma, Pakai nangin nakhang nakhanga napu napa ten Pakai ti chu koi ahi ahet lou ahi, kei kahe ti chu la, hallelujah. Hiche phat a chu taona kikhel ta chu la. Chang 10na, Solchah bung 22 chang 10na chu, "What do you want me to do, Lord?" Anal dan chu na. Pakai, ipi ham neibolsah nom? Eiho hi nehna, idei dei neh ding, idu du ineh ding, idammo teng le Pakai kidong ahi chu. Malcha naneh masangin Pakai dong tong a, "He Pa, malcha ijat kaneh ding ham?" ti ta. Nathoh ding gel masa tong o. Nalol toh kitu mena namo het het ole dustbin nahi ham? Lhagao mi tah katin tao ta ni, Pakai Jesu min katao in ahi. Amen. Kitu chu. Amen chu khai ni het phat nei sa o. Kipa tange jin, tuvangin, kiti momo chu e. Naneh chunga hung jin su thu neilou pi chu. Lenggam khat nati ham, naneh chung jenga jong Pakai in thu neilou pi. Nupi khat hiche, Jaingopopi langa khu nupi khat taona mang dinga hung chu. Vo ahung lut le la pum changa khaini nam jeng chu. Nang hi mi nahim khaini kok ta nahim kati chu. Chela! Yau kimo hin tin. Atao dinga hung a chu kei jo chu chela hin ti ve tu. Nitah pi le chun hi jeng chu mi gam tin kasei hi e ta. Sei sei ding chu um da tang o. Ta lo lo yo e pu. Ba ka sung ka lai sun le jan tia pe to, a dot to. Tao ve na ta. Tao ponge. Nang sei sei bol dinga Pakai a kei vah le le nei sa. Tao ponge. Tao ngai lou pi chu la, na dam nom am kati hi nge. Ti chu na dam nom le khaini ne da ta. Malcha na ne ji mo ti le, kini nge da malcha, malcha jao lou le kivel ha thei mong mong lou ti khuti le, malcha to khaini la tang, tao ngai lou, na dam chat di. Ka tao lou de, ti. Tata na tao lou de, tata ka sei ka tao lou de, kati le. Ka che, ta che tang. Ajing langa hung hitin, "Oi pu, nang pi mo mi nei he. Na tao lou vang khaini le, malcha ka ne da pha na tu jan ka sung dam sel," ati chu la. Hi chu chu la. Anang i mi sei ngai go lou va kei nei tao sa go. Ya, chu i sung pe en le, i oi pe jong le, malcha kine tei tei. Ahivang taona ding tile Pakai, damsel le bikeh chan nei koi in hepa. Sung net pon na koi nei sop khat in lak hepa. Mihem in a ka neh khel jong um nge hi dam hi jong le, so jeng jong chu. A si hi kha jong la phalam a nei hei doh pi in lang. Hoi tan ke. Paul in Pakai ati ahi, ipi ham nei bolsah nom ati chu. Hallelujah. Ka sei nom pen tah chu, Paul in Pakai, Pathen, Jesu Christa hi Pakai ahi. Jesu maimai jong hilou a, leng ho leng Pakai ho Pakai, vana leiya thunei ama ahi ti ahet phat na, ama sei bou chu abol nom tah chu. Ama sei banga chon nom tah chu. Ama sei banga kal asei nom tah chu. Tunia hung camper ho jouse tunia pat na che doh teng le, Jesu Christa hi huhhingpu sesa na san hilou a, na lengpa Pakai a dinga na san teng le tunia hi nang thu thu chu keima na dalhah diu, polanga pat na khun na thu thu che diu. Ka nung hi chu vo, ka thu thu a, ka che jeh a, ka hiti ahi. A thu thun, chon leng, hiti behseh ponge. Koima suhmo ahipoi. Kei suhmo ahi. Thi jong leng, ipi akhoh nom am? Kilom sel kahi. Beta. Ka loinu toh kei hi malcha ka du lhon chu. Ahivang ka ne lou. Ka lol in malcha adu chu. Ngaui adu chu, bethu adu chu. Akisei vanga anche le sa ikoi ahile, anche langa ilang kai lou chu. Sa langa ilung kai teitei chu na. Vo solar. Um thim in. Nang thua iche le iset ding ahi katia, solar thua che louva. Pakai thua. Kadam theina dia ama thua kache. Kadam nom e, damsel in kaum nom e, tiu sin khut dong ute, damsel in kaum nom e. Tahbeh, damsel uvo tahbeh. Khatcha dammo hih beh vo. Hospital jong agamla vale. Hospital phat nati le Guwahati chu, Aizawl iche kikah 3000. Flight a nache le nearly 10,000 nasuh chu. Nahung kile ahile 20,000 ti tang. Mo nene hitang, bahar a ding gel tu chet tang. Nadam ding kadei chu me. Pakai Jesun jong idam diu pha asah chu, apha khat in Pakai nalung ahile neidamsah, kalung ahi dam e nati chu. Pathen lunglam chu idam diu. Ahivang idamna diuva chu ipi ham, Pakai thuneipa thua chun un ngai chu la. Isaiah 55 chang 3na chu, "Eat what is good." Apha apha neuvin. Vangam lutna sese a Pathen ihou lou pi chu. Leiset a hoitah a, damsel a ihin diu, Pathen phattheibohna jong aga ineh chai kei diu. Hon le ipi le hon ga ineh diu, lou ga ipi le lou ga ineh diu, service ipi le service ga neh diu chu me. Kapu nani, kapute chapa khat ni SDC hi chu. Quarter a don, adon a ahile, atoh ga, an kote jong ne talou, ama jong ne lhum talou chu. Pu nan um kasa e. Kei Pathen kathangvah chu, kamu kham kham hi Pathen lungsetna, damsel a, dammo puma kaneh umlou chu, damsel a kaneh jing chu, Pathen kathangvah e ne. Hiche chun tuni hin Pathen api, Pakai khana mite chu nunnom ahi. Leiset chunga hi nunnomna, blessedness kiti hi hoiya kipan ham? Pathen i chunga lunglhai tengle bless hung ngai chu. Pathen lunglhaina mite chu koi ham? Pathen letna, lalna, thuneina, vaihomna. Chuteng le thupeh, phatecha nite chunga chu Pathen lunglhai chu. Miriam hin pasal neilou hela, Pathen, nasonu kahi, nasei bang guilou anta, nao avop ma Jesu Christa peng chu la. Alunglhai chu la, alunglhai chu la. Pakai Jesu hung peng a Jordan lui a chu ipi asei em? Kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai je, athu ngai uvin ati chu. Alunglhaina pa thu chu ngai dinga, van Pathen in, noi langa ho atilkhou chu la, hallelujah. Amen. Solal chunga Pathen alunglhai le, alunglhaina pa Solal thua chon ho chunga jong chu Pathen kipah ahi chu la. Hichun tuni jan hin hoitah in gel ta. Vangbohna, vangphatna dihtah nachan nom ahile, nahinkho lhungkei a nachunga Jesu Christa thuneina napeh a, vaihomna napeh a, ama thunoiya naum ahile, navangsetna dimlou chu. Is blessed is the nation, that is, whose God is the Lord. Pathen Pakai a nei nam mite chu anunnom ahi. Churachandpur hi kavet nai le, Christian hi tam lheh vanga kavet nai le, Jesu Christa thuneina kamu lou pi kei. I nam sung uva, khosunga iche kit nai le, haosapa thu thu jeng chu. Haosapa thu thu. Ka khosung e, ka gam e, thevet ti jeng chu. Ahivang meipu mang kit nai le, i gam u ahi ti kit chu. Ka lungdong ahi, ka rama jong i khel khel jiu. Ga lam po po le i gam u ahi. I gam ga i neh khom u ahi. Haosa gam sese poi, boncha va i neh u ahi. U Chungleng in vang sei lou pi chu. Hoitah kahet chu, i chu ka upa hi kakivop tam tam kahet chu. Mai, haosa hi vang kithunei sa mong mong abol. Thunei haosa mong mong apu thei lou a, Chongboi o hu genthei. Numei ho chu thunei tah em tiu le, numei ho, numei kon khat i kipah e chu, kapa va thu ase. Pasal khuti bou de ta. Kitil til lon in lang kol a, kol a kinol halon hi. Assembly a pau jong ho va min an ho le, in langa nu na bol, nu vi na bol sa kin na lai. In langa na kisen ho ho en tunin assembly a min jong ho na ho vai le, vo van til, vo van til. Na kiphat se. Ti kit na lai. Achaina kasei nom pen tah chu, vangphatna dihtah kiti hi Pathen in insunga ahung vaihom a. I chate chunga Pakai avaihom a. Ken family lah a ni kalhen a chu, Noah family, Joshua family. Noah vang ka statement ha hoi ha. Joshua hi statement hoi chu. Kei le ka insung miten Pakai kin jing bou kabol de ti chu. Ipi a Joshua ni chu kasei ngam am tile, ajinu avet le, achunga Pakai vaihomna mu. Achate avet le, Pathen a kingainau, Pathen thu a kingainau, Pathen thu a ngaisahnau, Pathen thu a kipehnau. Joshua in achate hinkho amu chet jeh a chu, Israel pumpi challenge abol chu, kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol de. Hallelujah. Hoitan gel to. Tunia youth ho kavailhahna nom chu, chate ho tunia. In a nache tengle, insunga thunei ding chu nu le pa ahi. Nu le pa in asei tapou chate najui kalse chu, a insung chu Pathen blessing chang ding ahi. Ahi chu Pathen lima, Pathen in akoi thunei dinga akoi nu le pa ahi chate chunga. Ahiuvin kachate chunga kakhoh dan kasei in ahi. Akhoh lou lai kahi in ahi. Langkon a family khat chu, anu vin achate jing tho lou a le baltin tui khat ala a, achap den jing ahi, blanket a sunkhum jing ahi. Achaten kanu akhoh dan atiu sa uva tuna achate aboncha lekha them soh kei ta. Achanu tua tui asunkhum nu jong tu tuna doctor ajil a, doctor achai ta. Akhoh, akhoh khat um kit, minu khat. Ase langa akhoh ahilou, achate phatna dinga khoh. Minu achate seisei bol ho hi, achate ol ol a that ho hi chu. Slow killing chu. Boi, mithai nadu am? Ipi kan chohpeh ding? Ipi te nadu am? Achate adu angai dong lele kiti khon. Ol ol a, acha lol kimeh tabanga, ameh lih got ding. Tua kasei nu chun ipi abol am? Building, paka building asa ahi, ahivang kot khat cha asem lou ahi. Hechong tah kakhulai lengin, ibola chapang ho lupna hi kot khat cha nasem lou ham tile, chapang ho lekha kasim nai ti kot akikha khum tile, asung langa mobile ameh uve. Kachate hi vesui dinga Pathen in minu mipa eikoi ahin, kachate sun le jan a oversee kavetsui angai atia. Abang le baro lang le, acha nai le guhthim a phul a va lenglutna. Lekha sim be kisau chu lekha nasim lou cheu teng le bolcha ahi chu. Tunia achapa chun Churachandpur a MBBS achai chu gal chu a. Achapa khat in tuna UPSC exam a dinga coaching class Delhi a ala chu. Achate khatcha mi mom lou chu. Ipi inam tile achate kot khatcha sem lou chu. Eihon hoitah kot kikha khum a, nal tah a thil phalou kibolsah chu. Hung potdoh lou le dinga. Hoitah kikum kim a, boi, nasuh suh, nagai gai gai tauvin. Nabol nom nom, napa le kei suboi louvin, ana kibol tauvin, tia hoitah kot ikikhasah u chu. Hiche minu vang chun, Pathen in kacha hi, kavetsui ding, kathunun ding, kasei kangaisah ding, kadiscipline ding, atia kot asem lou ahi. Chite insung hi nasatah a kei challenge hi bol in ahi. Ken kana bol tapon ahi. Chite insung chu lolhing ahi. Doctor te insung ahi. Amin kisei le nahet diu vin sei dam ahi kati. Mi thusim hile, apha le se le, min pha le le chu kanom pon, hijeh chun amin kapha lou ahi. Nahet nom behseh le, ajou tile guhthim in hung jeng. Kasei nom chu. Hia hi, blessedness, vangphatna dihtah kiti hi. Nacha chunga, na insunga, na sumholna, na lou bolna a, Pakai sei banga, Pakai thupeh dungjuiya, Pakai thuneina chu napeh tengle, ga nilei ibol jong ipi jeh ham? Haosan kagam ahi kathu heta gam chu. Ga nilei bolna pi ja. Haosa thunei jeh a, thingnoi mi ho thunei jeh a, ga nilei bol in Pathen thuneina kibol hilou. Tua jong imai kha diu chu. Thu ahung thi popo le Manipur government, central government, central force ahung kithu a, igam u hi, sihmite banga hung kikai teng le alona ji nelou ding. Mi ho narco terrorist te a, eimin vo jong hi, jachat um val hitai. Ihet diu. Sum soh a pon dei pon e. Service soh a pon dei poi, government soh a pon dei poi. Daniel te ho, Shadrach, Meshach, Abednego ho chu Babylon gam lhung tau. Jerusalem adalhah tau. Amavang Pathen Pharaoh, sorry, Nebuchadnezzar lengpa thusei sanga Jerusalem Pathen, a Pathen u thusei u chu, agin u chu, angai u chu. Amen. Lengpa kichat lou piu. Babylon gam lengpa thunoiya umlou pi amaho, agama vang um u chu, ama vang, alengpau thunoiya umlou, a Pathen pau thunoiya um chu, Pathen thangvah un. Hijeh chun meikong lah a lelut vang uva mei in akah theilou. Humpi masanga alelut vang a, humpi kam chu vantil in asip chu. Ipi jeh ham, achung uva Pathen alet jeh, Pathen avaihom jeh. Hijeh chun tuni jan in, Pakai hi, leng ho, leng Pakai hi. Hillsong ten la khat asan ka ngainom chu. No one could ever take your place. You are my world. You are my God. No one, Peter, could ever take your place. Pakai, namun chu koima chan ala thei lou ding ti ni chu. Pakai in asei chu van katouna hin leiset kakengapna hi. Nam khat jong hi kei a dinga vutfai tabang ahi, tuivet khat tabang ahi ti chu Jeremiah 40:15, 17 in asei chu. Hallelujah. Alet dan, aloupi dan. Meitei te kiletsah tapa uva, 2023 sunga thumvei tah pastor bei hela baptize abol chu la. Go hung jua. Gel hung la kit na, Kangvai a akhen a, eiho langa gel chang khat chang lha lou, Kangvai a pat a noi lang sese, atin ho a se vang hel hul jing chu chu pe ne ti va. Meitei hon. Kuki ho imacha louva, anei vang uva, Kuki te lengpa chu Pakai ahi ti ahet lou chu. Israel te chunga gal bol jouse Pathen in ajep teitei ahi chu. Tu chunga jong Hamas ten Israel te suhchimit ding, thahchimit ding agol vang uva amaho jong hathi a thi u chu. Kasei nom be chu, achaina, Jesu Christa hi Pakai a nanei ahile, nang lama pang ding chu. Rom bung 8:31 in, Pakai ho lama pan le koi ham eidou thei ding. Kei lama pang hen ti jousen nakhut dam vo. Pakai a nanei le pang ding chu. Tache hon einop nop bol ding ho langa pang ding. Meitei ho ikichat man a, O Pakai, nei panpi lou le khoi tai, nangma napan lou ahile, kading uvin kulpi kisung in lang, lung le phon hung pang in lang, thopel in hung pang in lang. Keiho dingin Pathen. Sadar Hills langa town ho chu ngai ahile Pakai, gol hon, meipum alhah teng le jang kei kei len sah in lang. Meitei hon bullet proof abol jongle, apha salam ahong lai lai khun len lut sah in lang. Example a kapeh kei chu, Goliath jong chu Pakai. David in asel a songkang laitah chu, o, achalpang laitah nachuhsah bangin. Oi, Pu Jamsei in David in songkang asel doh khu, Pakai amatah nachoi a, achalpang atah ahi ati chu. Kilom tho ahi chu. Akhut lam jang kei poi. Pakai amatah in song joh chu choi tho a, Goliath chu achalpang tah. Tah le thi nge ti chu. A Bible chun asei lou ahi va ginmo um tho ahi chu. Hello ha. Ahile kasei nom pen tah chu. Mi jat ham khat ichonset uva iphatmo lheh vanga Kuki Zo sunga hi vele chun Pathen mi tahtah, Pathen lungtoh tahtah, Pathen sei tailou, thil dang ngaito theilou mi jat ham khat inei uve chu. Hiche ho chun taona anei a, Pathen lungthim chu ahin sukha a, Pathen eiho lama apan le. Ya, Meitei hon alona jeh. Meitei nupi ho lunghang uva, Arambai ho adem uva chu la. Bazar a nasei teng le, Kuki boncha kei tha ding natiuvin, thinglhang a nache uva le, nangho athisan nahung kile uve ti chu. Amaho jong kidem u ta chu. Pathen thangvah in um hen. Pathen a Pakai kha nam mite chu anunnom ahi. Pathen chu leng ho lenga apan ahile, eiho hi agam ahi chu. Pathen in agam ahuh lou le hoilai ahuh doh. Eiho jong Kuki len ihuh hila. Buffer zone inei uva, igam ihuh chu. Ibola ihuh ham, eiho thuneina chu le igam u chu la. Eiho gam ahi a, eihon thu inei chu la. Nupi khat in Sadar Hills a chu eidoh chu, oi pu, separate administration hi imu mong mong diu nam, ti ken, tarik 3 a imu uva ahitai kati. Imu uva ahile ta jong Meitei jao lou hela ikivaihom u hi separate administration chu sappao neh lou ham kati chu. Chu jong hethei lou. Hoilai nasim u ham lekha? Kei lekha them lou pan ban separate administration kia. Separate administration kiti chu ipi tina ham? Ha? Meitei toh kikhen a, eiho seh seh kivaihom. Hichu khu separate administration. Hia chu May tarik 3 a chu hoitah separate administration kipan ta. Tanop dan, Bayarai chi jong le, Lamka Bayarai chi jong le, Meitei pao tho ngai talou. Paite ho jong Paite pao a me chu. Eiho Thadou speaking ho jong Thadou pao a hoitah me kicho. Thadou pao kati le kon khat amit hung sal kit di chu. Eimi ho ilungdon uva ma chu, o, pao jong ikichu kit u. Hichea ken atamjo sappao kaman ta chu. Ahi chu keiho Touthang ho pao kichang jou talou. Haipi a kache masat pen a Thadou le Kuki boi laitah chu eikou chu. This evening I am going to speak, I am going to use my mother tongue. Don't feel sorry. It's not my fault. It's your fault. Because you have stolen my language. Ati chu. Nupi khat, "Oi, pu, ipi nasem na cha kei thei thei ta." Hichu chu la keiho Chongthu pao. La, ipao jong ikithupi sah, ikichu chu vang uva, Senapati ikhel a aman na ding umlou chu. Square kilometer hi lam khat seh sah a kipei thei pao jong hi ithipi got u chu. Tua ken kathoh sappao hi nahet lou ham? Dimapur ikhan jong kimang thei, Delhi pha jong kimang thei, South India pha jong kimang thei, foreign a iche le khoh cheh cheh chu, hallelujah. Malaysia chi pi sa, om hon. Oi pu, airport nalhun a pat a khu sappao ngen nathoh de ti chu. Ahi chu Malaysia um sappao thoh thei chu amu amu sang e ti chu. Imasa hi jong le chun sappao nathoh le namu sang jing de ti chu. Nathoh dan jong chu themkhat ahet thei lou lou a nathoh de ti chu. Excuse me, talou chu. Excuse me. What's your number? Na. Chu tile asei kit chu. Na I card chu. Indian passport kiti chu akichan u ti chu Malaysia ten. Ahi chu market khu South Indian ho khun apu chu Chinese ho le South Indian hon market khu pura control u chu, hia chu Indian mi le Chinese ho hi Malaysia na agam mi ahilou a kichan u chu. Hia chu airport nahung lhung le mi hon iyam tah nadoh ahile na passport chu doh ti toh napo de ti chu. Leiset a nalai a kah kah le gap jong hi, gap thi jong hi ngai ahi chu. La, kei jong boh thip tet tu nai ta kava le le. Passport chu doh. Amun ilhun ahile. Hoilanga kon nang ta phatecha kei cha report kipe kit chu. Kivetsah kit di chu. Hia chu taxi khat kakouvin tin. Amanu chu Pathen lungset a sappao neh chu. Numeinu chu kakihou lhon le, ama sappao kiphatchet ji ta chu. Ama kiphatchet teng le upai um talou, eipao itho jong la kan talou, ipi pao jong kimang phachom talou. Hia pao ho pouva ikiboi, pao ham le pao ho pouva ikichu. Soh jouse hai tau te tuni. Hallelujah. Ichung uva Pakai vaihom a. Na insunga Pakai vaihom a. Na natohna Pakai vaihom a le. Nabol jousea chu Pakai pang ding chu. Ahi chu, agam hi chu. Igam uva hi, eihon thu kinei chu tunia. Hallelujah. Tua jong gam kiphai a pat a khu, taphou chan gei khu Kuki ten thu nei chu. Ahi chu igam uva ahi ji chu. Hia chu Pakai thunoi a um teng le chun agam iuva chu. Bible in asei chu la agam le chonphat nahol masa uvin. Hichengse chu nakipe diu ahi ti chu. Hallelujah. Pakai letna le lalna le thuneina noiya i um phot phot ahile agam ihi ta chu. Agam ihi le agam neipan, agam chu hoitah keicha phatthei aboh ding chu hetsa ahi. Hiche tuni jan phat a kasei hin tin, nabonchauvin Pathen phatthei naboh hen lang. Khangthah ho jong tunia pat in, kei hi kathu thu kahi tapoi, Pakai thu thu kahi. Ahi chu leng ho leng, Pakai ho Pakai hi kachunga. Satan hon jong akichat pen u chu Jesu Christa chu. Ipi ham itile, leng, vana leiya thuneina jouse chu Pan apeh hi Satan in jong ahet ahi chu. Hijeh chun nangho jong kicha te hih uve. Lungmong tah a, Christian khat hina hi, kipah tah a, kisong tah a. Kachunga hi, lengho lengin thu anei hi ti pa hi sumil lou hih la, maban hinkho a kalison na diuva, tilkhouna toh thua, taona puma ikitilkhou hin tin Pathen in ibonchauva dingin, athu ala phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.